Khona ngizohlala ndinicebisa thokoza gogo, because lento iba nako ukuxaka sometimes, futhi mawuthanda ukubheka ingakuqhathanisa nabantu, ingakuxabanisa nabantu, ingakubulalisa ngabantu ngonyanga, ingakuzonisa ngabantu. Uma uza ngenduku yethuna, kakhulukazi kuba nabantu abaye bathanda ukuthi bona bathande baqale bahlole noma bahlolelwe. Uyabona ke wena owumuntu wawumuntu ngizothini, sida ingane yakho, umfazi wakho uze kuSolomon oshonileyo, khawuzifundise ukuza, asithumzekelo uze nonyana wakho noma uze wedwa. Lento eyihlobo ngo-anti, ngodado bawo, ngosiso phakathi, yonke nje lento leyomndeni engaphandle ithanda ukuba inkinga, ithanda ukuba